Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Northern Ontario at 3:45 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, October 13th, 2012. Rain warning is issued for North Bay, Powassan, Mattawa, and West Nipissing, French River. Environment Canada has issued a severe weather bulletin for Southern Ontario at 3:22 p.m. Eastern Daylight Time, Saturday, October 13th, 2012. Rain warning is issued for Western Algonquin Park, Lake of Two Rivers, Deep River, Whitney, Eastern Algonquin Park, Bayfield Inlet, Dunchurch, South River, Burkes Falls. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le nord de l'Ontario à 15h45, heure avancée de l'Est, le samedi 13 octobre 2012. Un avertissement de pluie est émis pour North Bay, Powassan, Mattawa et Nipissing West, French River. Environnement Canada a émis un bulletin des conditions météorologiques menaçantes pour le sud de l'Ontario à 15h22, heure avancée de l'Est, le samedi 13 octobre 2012. Un avertissement de pluie est émis pour Bath, Algonquin, West, Lac de Deux-Rivières, Deep River, Whitney, Bath, Algonquin et Bayfield Inlet, Dunchurch et South River, Burkes Falls.